Rocket 7.5 lansio. Be da chi'n meddwl sy'n mynd i gwyla? Gobeithio nes y roced weithio'n iawn. Ia, gobeithio wir. Lan i'r gofod, i'r gofod yn fawr di. Bydd y byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di'r gofod gyda ni. Lan i'r gofod, i'r gofod yn fawr di. Bydd y byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di'r gofod gyda ni. Lan i'r gofod